Hijeni tore edokke monot udi. Hittey edok hoda hobar mone hoi. Hittey edok sebar mone hoi. Bijej goris, tore sara hakkono hadi no parong. Iben hedekken hospana. Mone hoide toloi kolottuni dine rede thedung. Monane ekkayo no buji. Ek second-o hittey hadi no parong tore sara. Hijeni, more bidiredi hi habi oi puran. Edokke hospang tore. Tui mottun durot agoj. Hintu durot oleyo mui mone goronge tui sob somoi mo loge agoj. Jekke tor call ebo, sekke mor monan emen huji oi. Mone hoide jeno pittimit ibeno dokken huji nei. Jemen tor hodani, jemen tor ajibo, sob somoi sogot baje mor. Hobor pang, ami tole dijone bojoman durot. Hintu durot oleyo mui durot agoj guri honodin feel guri no parong. Tor caring smile mor ei mono ribingot dubi age. Tor mor hospana tigidok ei pittimi bugot. Haro sogot, haro nojorot jeno no lage. Bajibong ei pittimit jonoman hospabi guri. Aji jebong loge somare, no obong honodin era eri. Ek sotto, di sotto, tin sotto noi, sat sotto dongor. Muribar ak song hospim tore. Hi jadu goccho jedok, je tore sara mor din no ade. Ago jormor punyo phole lagot pabi oye. Sat jonom song pabi obong ami tole dijone. Madi pani sakke dori hongor puran. No jem tore honodin pele. Ar Bhogoban Buddhottun tobona gorong, jonoman hospabi guri jene ami hadi. Abada guri huttun bera dili, tore ekkan hospana SMS dinei mor poranan hari nili. Ei hospana tigidok jonoman ama dijonor. Buk bora hojoli telo poran, no homok mottei tor hospana. Tebong ami dijone hospabi ei pittimi bugot jonoman.